Oui, oui, il y en a. Oui. À cette époque. Voilà, parce que c'est pas mal, on voit ça qui est de Banyuls, un moment de partage autour de la lecture à voix haute, de littérature, de poésie, et autour également de la musique, aujourd'hui l'accordéon. Notre thème ce soir, c'est le cosmos, la nuit, les étoiles. Alors malheureusement, le ciel ne se prête pas trop à notre regard, alors on va les imaginer, d'accord? Peut-être on apercevra un peu la lune, on va en parler. Mais les étoiles, j'ai peur que ce soit un peu compliqué. Merci en tout cas à ceux qui nous accueillent, M. Santaine qui est par là, qui nous a invités à faire cette veillée ici. Je crois que le nom s'y prête, l'étoile pour une soirée qui s'appelle Des mots dans la tête dans les étoiles. Ça ne pouvait pas être mieux choisi. Nous voulons dédier cette veillée à une personne qui malheureusement nous a quittés il y a environ une semaine, Madame France Véterlin. C'est quelqu'un qui a beaucoup compté à Banyuls, qui compte encore, qui est encore dans notre cœur. C'est quelqu'un qui a passé des heures, des jours, des mois, des années à interviewer les gens de Banyuls pour recueillir la mémoire du village. Et elle a sorti 2 livres, 2 ouvrages que je vous conseille de consulter. Ils sont à la bibliothèque de Banyuls et ils sont en vente évidemment également. Je pense qu'on les trouve facilement sur Internet. Ça s'appelle Banyuls, un village se raconte. Madame nous a quittés, France Véterlin. Son mari est toujours présent, Ulrich Véterlin. Voilà, je voulais lui rendre hommage aujourd'hui et puis les remercier pour l'immense travail qu'ils ont fait. Notre association, les Veillées d'antan, consacreront à France Véterlin une veillée plus importante et dédiée. On n'a pas pu changer nos programmes malheureusement, mais nous ferons ça prochainement. Voilà. On va vous demander de ne pas applaudir après chaque prestation, parce qu'il y a de nombreuses prestations et ça retarderait et rallongerait trop la veillée. Si vous appréciez, gardez vos applaudissements pour la fin, ça nous fera très plaisir. Je vous demanderai d'éteindre vos téléphones, bien évidemment. Si vous vous déplacez, quand vous vous déplacerez à la fin, si vous avez un masque, portez-le. Je vois que vous avez tous respecté les distances des fauteuils. Merci beaucoup. Voilà, je vous souhaite à tous une bonne soirée et que démarre cette 7e veillée. Il y a 14 milliards d'années, un peu plus, un peu moins, une explosion se produit. C'est notre bon vieux Big Bang où commence tout ce que nous sommes. En surgit quelque chose d'indicible et de minuscule, à une température et d'une densité qui défient l'imagination. À partir de cette pointe d'épingle, l'espace sort du néant. Il n'en sort pas immuable ni armé de pied en cap. Il entre par une petite porte et à pas mesurés dans une phase d'expansion qui se poursuit encore aujourd'hui.
inséparable de l'espace, le temps. Le temps se met à couler. En naissent les étoiles, les galaxies, le soleil, la lune, la terre, la guerre du feu, les pyramides d'Égypte, la chute de Troie, l'acropole d'Athènes, la grande muraille de Chine, les confessions de saint Augustin, le songe de sainte Ursule par Carpaccio, les cantates de Bach, la vie d'Offenbach, El Banyuls. Imaginez, sans le Big Bang, pas de Banyuls. Je dis ces mots, et vous les entendez. Le monde s'est mis en marche. Que s'est-il donc passé? Le chat ouvrit les yeux, le soleil y entra. Le chat ferma les yeux, le soleil y resta. Voilà pourquoi le soir, quand le chat se réveille, j'aperçois dans le noir 2 morceaux de soleil. Un soir, j'étais debout, auprès d'une fenêtre. Contre la vitre en feu, j'avais mon front songeur. Et je voyais là-bas, lentement disparaître, un soleil embrumé qui mourait sans splendeur. C'était un vieux soleil des derniers soirs d'automne, globe d'un rouge épais, de chaleur épuisée, qui ne faisait baisser le regard de personne et qu'un aigle aurait méprisé. Alors, je me disais en une joie amère, « Et toi, soleil aussi, j'aime à te voir sombrer, astre découronné comme un roi de la terre, tête de roi tondue que la nuit va cloîtrer. Demain, je le sais bien, tu sortiras des ombres, tes cheveux d'or auront tout à coup repoussé, qu'importe. J'aurais cru que tu meurs quand tu sombres. Un moment, je l'aurais pensé. Un moment, j'aurais dit, c'en est fait. Il succombe, le monstre lumineux qu'il disait éternel. Il pâlit comme nous, il se meurt, et sa tombe n'est qu'un brouillard sanglant dans quelque coin du ciel. Grimace de mourir, grimace funéraire qu'en un ciel ennuité, chaque jour, il fait voir. Eh bien, cela m'est doux de la sentir vulgaire, sa façon de mourir ce soir. Car je te hais, soleil, oh oui, je te hais, comme l'impassible témoin des douleurs d'ici-bas, chose de feu, sans cœur, je te hais, comme un homme. L'être que nous aimons passe, et tu ne meurs pas. L'œil bleu, le vrai soleil qui nous verse la vie, un jour perdra son feu, son azur, sa beauté, et tu l'éclaireras de ta lumière impie, insultant d'immortalité. Et voilà, vieux soleil, pourquoi mon cœur t'aborde. Voilà pourquoi je t'ai toujours haï, soleil. Pourquoi je dis le soir quand le jour s'évapore, ah, si c'était sa mort, et non plus son sommeil. Voilà pourquoi je dis, quand tu sors d'un ciel sombre, bravo, ces 6000 ans l'ont enfin achevé. L'œil du cyclope a donc enfin trouvé dans l'ombre la poutre qu'il aura crevée. Et que le sang en pleuve, et sur nos fronts ruisselle, à la place où tombaient tes insolents rayons, et que la plaie aussi nous paraisse éternelle, et mette 6000 ans à saigner sur nos fronts. Nous n'aurons plus alors que la nuit et ses voiles, plus de jours lumineux dans un ciel de saphir. Mais n'est-ce pas assez que le feu des étoiles pour voir ce qu'on aime mourir, pour voir
la bouche en feu par nos lèvres usées, nous dire froidement « C'est fini, laisse-moi ». Et s'éteindre l'amour qui dans notre pensée allumait un soleil plus éclatant que toi, pour voir errer parmi les spectres de la terre le spectre aimé qui semble et vivant et joyeux. La nuit, la sombre nuit est encore trop claire, et je l'arracherai des cieux. Où je vis avec toi, quand j'attends ta venue, mon ami, Que la nuit fait chanter plus fort et mieux que moi tous les chats. tous les chats. Tous les chats. Que dit-on sur les toits que répètent les voix de ces chats? De ces chats qui s'ennuient. Des chansons que je sais, que je traduis pour toi. Les voici, Les voici. les voilà. Le soleil a rendez-vous avec la lune. Mais la lune ne le sait pas et le soleil l'attend. Ici-bas, souvent, chacun pour sa chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là. La lune est là. La lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit. Il faut la nuit, mais le soleil, toujours lui. Des savants, avertis par la pluie et le vent, annonçaient un jour la fin du monde. Les journaux commentaient en termes émouvants les avis, les aveux des savants. Bien des gens affolés demandaient aux agents si le monde était pris dans la ronde. C'est alors que docteurs, savants et professeurs entonnèrent subito, tous en chœur, Le soleil a rendez-vous avec la lune. Mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. ici-bas, souvent chacun pour sa chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là. La lune est là. La lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit. Il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas et toujours lui. Philosophe, écoutez, cette phrase est pour vous. Le bonheur est un astre volage qui s'enfuit à l'appel de bien des rendez-vous. Il s'efface, il se meurt devant nous. Quand on croit qu'il est loin, il est là, tout près de nous. Il voyage, il voyage, il voyage. Puis il part, il revient. Il s'en va n'importe où. Cherchez-le, il est un peu partout. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil l'attend. Papa dit qu'il a vu ça, lui. Matin du 8 juillet 1842. Les populations des villages des Pyrénées se transportèrent en masse sur les points culminants, d'où le phénomène devait être le mieux aperçu. Elles ne doutaient pas, sauf à de rares exceptions, que l'éclipse eût été exactement annoncée. Elle arrangeait parmi les événements naturels réguliers, calculables, dont le simple bon sens commandait de ne point s'inquiéter. À Perpignan, les personnes gravement malades, seules, étaient restées dans leurs chambres. La population couvrait dès le grand matin les terrasses, les remparts de la ville, tous les monticules extérieurs, d'où l'on pouvait espérer voir le lever du soleil. L'heure du commencement de l'éclipse approchait. Près de 20 000 personnes examinaient, des verres enfumés à la main, le globe radieux se projetant sur un ciel d'azur. À peine armés de nos fortes lunettes commencions-nous à apercevoir la petite échancrure du bord occidental du soleil qu'un cri immense, ce mélange de 20 000 cris différents, va nous avertir que nous avions devancé seulement de quelques secondes l'observation faite à l'œil nu par 20 000 astronomes improvisés. Lorsque le soleil
réduit à un étroit filet, commença à ne plus jeter sur notre horizon qu'une lumière très affaiblie, une sorte d'inquiétude s'empara de tout le monde. Chacun éprouvait le besoin de communiquer ses impressions à ceux dont il était entouré. De là, un mugissement sourd, semblable à celui d'une mer lointaine après la tempête. La rumeur devenait de plus en plus forte à mesure que le croissant solaire s'amincissait. Le croissant disparut, enfin. Les ténèbres succédèrent subitement à la clarté et un silence absolu marqua cette phase de l'éclipse. Le phénomène de sa magnificence venait de triompher. Un calme profond régna ainsi dans l'air. Les oiseaux avaient fini de chanter. Après une attente solennelle d'environ 2 minutes, des transports de joie, des applaudissements frénétiques saluèrent avec le même accord, la même spontanéité, la réapparition des premiers rayons solaires. Au recueillement mélancolique produit par des sentiments indéfinissables venait de succéder une satisfaction vive et franche dont personne ne songeait à contenir les élans. Pour la majorité du public, le phénomène était arrivé à son terme. Les autres phases de l'éclipse n'eurent guère de spectateurs attentifs en dehors des personnes vouées à l'astronomie. Ceux-là même qui, au moment de la disparition subite du Soleil, s'étaient montrés le plus vivement émus, ces gaillards sans faire mystère des frayeurs éprouvées. Certains de ces hommes, à qui personne n'avait dit qu'une éclipse devait avoir lieu dans la matinée du 8 juillet, avaient montré une grande inquiétude en voyant les ténèbres succéder si brusquement à la lumière. Lorsque je les questionnais sur la cause du désespoir qui s'était emparé d'eux, ils me répondirent « Le ciel était serein et cependant la clarté du jour diminuait et les objets s'assombrissaient. Et tout à coup, nous nous trouvâmes dans les ténèbres. Nous crûmes être devenus aveugles. » Moi, j'irai dans la lune, avec des petits pois, quelques mots de fortune et Blanquette, mon oie. Nous dormirons là-haut, un petit peu de guingois au grand pays du froid, où l'on voit des bateaux retenus par le dos. Blanquette sur mon cœur m'avertira de l'heure. Elle mange des pois tous les premiers du mois. Elle claque du bec tous les minuit moins 7. Oui, oui, j'irai dans la lune. Je vais recommencer, cette fois en cachette, en tenant mes souliers. Pas besoin de fusée, ni de toute une armée. Je monte sur Blanquette et hop, on est arrivé. Chers amis du Gun Club, la guerre est impossible dans les circonstances actuelles. Et de longues années s'écouleront encore avant que nos canons tonnent sur un champ de bataille. Il faut donc en prendre notre parti et chercher dans un autre ordre d'idées un aliment à l'activité qui nous dévore.
Depuis quelques mois, mes braves collègues, je me suis demandé si, tout en restant dans notre spécialité, nous ne pourrions pas entreprendre dans quelques grandes expériences dignes du XIXe siècle et si les progrès de la balistique ne nous permettraient pas de la mener à bonne fin. Il n'est aucun de vous, braves collègues, qui n'ait vu la Lune, ou tout du moins qui en ait entendu parler. Ne vous étonnez pas si je viens vous entretenir ici de l'astre des nuits. Il nous est peut-être réservé d'être les Christophe Colomb de ce monde inconnu. Comprenez-moi, secondez-moi de tout votre pouvoir, je vous mènerai à sa conquête, son nom se joindra à ceux des 36 États qui forment ce grand pays de l'Union. On a beaucoup étudié la Lune. Sa masse, sa densité, son poids, son volume, sa constitution, ses mouvements, sa distance, son rôle dans le monde solaire, tout ça, c'est parfaitement déterminé. On a dressé des cartes sélénographiques avec une perfection qui égale, si même elle ne surpasse pas, celle des cartes terrestres. La photographie a donné de notre satellite des épreuves d'une incomparable beauté. En un mot, on sait de la Lune tout ce que les sciences mathématiques, l'astronomie, la géologie, l'optique peuvent en apprendre. Mais jusqu'ici, il n'a jamais été établi de communication directe avec elle. Permettez-moi de vous rappeler en quelques mots comment certains esprits ardents, embarquant par des voyages imaginaires, prétendirent avoir pénétré les secrets de notre satellite. Au XVIIe siècle, un certain David Fabricius se vanta d'avoir vu de ses yeux des habitants de la Lune. En 1649, un Français, Jean Baudouin, publia Le voyage fait au monde de la Lune par Dominique Gonzalez, aventurier espagnol. À la même époque, Cyrano de Bergerac fit paraître cette expédition célèbre qui eut tant de succès en France. Plus tard, un autre Français, ces gens-là s'occupent beaucoup de la Lune, le nommé Fontenelle, écrivit La pluralité des mondes, un chef-d'œuvre en son temps. Mais la science, en marchant, écrase même les chefs-d'œuvre. Vers 1835, un opuscule traduit du New York American raconta que Sir John Herschel, envoyé au Cap de Bonne-Espérance pour y faire des études astronomiques, avait, au moyen d'un télescope perfectionné par un éclairage intérieur, ramené la Lune à une distance de 80 yards. Et alors, il aurait aperçu distinctement des cavernes dans lesquelles vivaient des hippopotames, de vertes montagnes frangées de dentelles d'or, des moutons aux cornes d'ivoire, des chevreuils blancs, des habitants, avec des ailes membraneuses, comme celles des chauves-souris. Cette brochure, œuvre d'un Américain nommé Locke, eut un très grand succès, mais bientôt on reconnut que c'était une mystification scientifique. Bon, j'en ai fini avec ces tentatives que j'appellerais purement littéraires, et parfaitement insuffisantes pour établir des relations sérieuses avec l'astre des nuits. Jusqu'ici, aucun lien direct n'a existé entre la Terre et son satellite. Mais il est réservé au génie pratique des Américains de se mettre en rapport avec le monde sidéral, et le moyen d'y parvenir est simple, facile, certain, immanquable, et il va faire l'objet de ma proposition. Vous savez quel progrès la balistique a fait depuis quelques années, et à quel degré de perfection les armes à feu seraient parvenues si la guerre avait continué. Bon. Mais vous n'ignorez pas non plus que, d'une façon générale, la force de résistance des canons et la puissance expansive de la poudre sont illimitées. Eh bien, partant de ce principe, je me suis demandé si, au moyen d'un appareil suffisant, établi dans des conditions de résistance déterminées, il ne serait pas possible d'envoyer un boulet sur la Lune. J'ai pris la question sous toutes ses faces, je l'ai abordée résolument, et de mes calculs indiscutables, il résulte que tout projectile doué d'une vitesse initiale de 12 milliards par seconde et dirigé vers la Lune arrivera nécessairement jusqu'à elle. J'ai donc l'honneur de vous proposer, mes braves collègues, de tenter cette petite expérience. La luna
luna vino a la fragua con su polizón de nardos. El niño la mira, mira. El niño la está mirando. La lune vient à la forge dans sa crinoline d'argent. L'enfant la regarde, la regarde. L'enfant la regarde encore. En el aire conmovido mueve la luna sus brazos y enseña, lúbrica y pura, sus senos de duro estaño. À travers l'air tout ému, la lune étire ses bras et montre, lubrique et pure, ses seins durs de dur étain. Huye luna, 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 si vinieran los gitanos, harían con tu corazón collares y anillos blancos. Oh, enfuis-toi, lune, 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 car si les gens venaient, si les gitans venaient, ils feraient avec ton cœur blanc collier et blancs anneaux. Niño, déjame que baile. Cuando vengan los gitanos, te encontrarán sobre el yunque con los ojillos cerrados. Enfant, laisse-moi danser. Lorsque viendront les gitans, te trouveront sur l'enclume, tes petits yeux fermés. Huye luna, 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 que ya siento sus caballos. Niño, déjame, no pises mi blancor almidonado. Oh, fuis, lune, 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 déjà j'entends les chevaux. Laisse, enfant, ne foule pas ma blancheur amidonnée. El jinete se acercaba tocando el tambor del llano. Dentro de la fragua el niño tiene los ojos cerrados. Le cavalier se rapproche, faisant sonner le tambour. Le grand tambour de la plaine et, dans la forge, l'enfant a ses petits yeux fermés. Por el olivar venían bronce y sueño los gitanos, las cabezas levantadas y los ojos entornados. Par les champs d'olivier viennent, bronze et rêve, les gitans, la tête très haut levée et les yeux mi-clos. Como canta la sumaya, ay, como canta en el árbol. Por el cielo va la luna con el niño de la mano. Comme chante la chouette, comme elle ulule sur l'arbre. À travers le ciel chemine la lune avec un enfant qu'elle emmène par la main. Dentro de la fragua lloran, dando gritos los gitanos. El aire la vela, vela, el aire la está velando. Et dans la forge, les pleurs et cris des gitans, et le vent qui veille, veille, le vent qui reste à la veillée. Notre demoiselle était toute frissonnante et se serrait contre moi au moindre bruit. Une fois, un cri long, mélancolique, parti de l'étang qui luisait plus bas, monta vers nous en ondulant. Au même instant, une belle étoile filante glissa par-dessus nos têtes dans la même direction, comme si cette plainte que nous venions d'entendre portait une lumière avec elle. « Qu'est-ce que c'est » me demanda Stéphanette à voix basse. « Une âme qui entre en paradis, maîtresse. » Et je fis le signe de la croix. Elle se signa aussi et resta un moment la tête en l'air, très recueillie, puis elle me dit « C'est donc vrai, berger, que vous êtes sorciers, vous autres ?»
Nullement, notre demoiselle. Mais ici, nous vivons plus près des étoiles et nous savons ce qui s'y passe mieux que des gens de la plaine. Elle regardait toujours en haut, la tête appuyée dans la main, entourée de la peau de mouton comme un petit pâtre céleste. Qu'il y en a! Que c'est beau! Jamais je n'en avais tant vu. Est-ce que tu sais leur nom, berger? Mais oui, maîtresse. Tenez, juste au-dessus de nous, voilà le chemin de Saint-Jacques, la Voie lactée. Il va de France droit sur l'Espagne. C'est Saint-Jacques de Galice qui l'a tracé pour montrer sa route au brave Charlemagne lorsqu'il faisait la guerre aux Sarrasins. Plus loin, vous avez le char des âmes, la grande ours, avec ses 4 essieux resplendissants. Les 3 étoiles qui vont devant sont les 3 bêtes, et cette toute petite contre la 3e, c'est le charretier. Voyez-vous tout autour cette pluie d'étoiles qui tombe? Ce sont les âmes dont le bon Dieu ne veut pas chez lui. Un peu plus bas, voici le râteau ou les 3 rois, Orion. C'est ce qui nous sert d'horloge à nous autres. Rien qu'en la regardant, je sais maintenant qu'il est minuit passé. Un peu plus bas, toujours vers le midi, brille Jean de Milan, le flambeau des astres, Sirius. Mais la plus belle de toutes les étoiles, maîtresse, c'est la nôtre. C'est l'étoile du berger qui nous éclaire à l'aube quand nous sortons le troupeau et aussi le soir quand nous le rentrons. Nous la nommons aussi Maguelone, la belle Maguelone, qui court après Pierre de Provence, Saturne, et se marie avec lui tous les 7 ans. Comment, berger? Il y a donc des mariages d'étoiles? Mais oui, maîtresse. Et comme j'essayais de lui expliquer ce que c'était que ces mariages, je sentis quelque chose de frais et de fin peser légèrement sur mon épaule. C'était sa tête, alourdie de sommeil, qui s'appuyait contre moi avec un joli froissement de rubans, de dentelles et de cheveux ondés. Elle resta ainsi, sans bouger, jusqu'au moment où les astres du ciel pâlirent, effacés par le jour qui montait. Moi, je la regardais dormir, un peu troublé au fond de mon être, mais saintement protégé par cette claire nuit qui ne m'a jamais donné que de belles pensées. Autour de nous, les étoiles continuaient leur marche silencieuse, docile comme un grand troupeau. Et par moments, je me figurais qu'une de ces étoiles, la plus fine, la plus brillante, ayant perdu sa route, était venue se poser sur mon épaule pour dormir. J'aime la nuit, avec passion. Je l'aime comme on aime son pays ou sa maîtresse, d'un amour instinctif, profond, invincible. Je l'aime avec tous mes sens, avec mes yeux qui la voient, avec mon odorat qui la respire, avec mes oreilles qui en écoutent le silence, avec toute ma chair que les ténèbres caressent. Les alouettes chantent dans le soleil, dans l'air bleu, dans l'air chaud, dans l'air léger des matinées claires. Le hibou fuit dans la nuit, tache noire qui passe à travers l'espace noir et réjoui, grisé par la noire immensité, il pousse son cri, vibrant et sinistre. Le jour me fatigue et m'ennuie. Il est brutal, bruyant. Je me lève avec peine, je m'habille avec lassitude, je sors avec regret. Et chaque pas, chaque mouvement, chaque geste, chaque parole, chaque pensée me fatigue, comme si je soulevais un écrasant fardeau. Et quand le soleil baisse, une joie confuse, une joie de tout mon corps m'envahit. Je m'éveille, je m'anime. À mesure que l'ombre grandit, je me sens tout autre, plus jeune, plus fort, plus alerte, plus heureux.
Je la regarde s'épaissir, la grande ombre douce tombée du ciel. Elle noie la ville comme une onde insaisissable et impénétrable. Elle cache, efface, détruit les couleurs, les formes, étreint les maisons, les êtres, les monuments de son imperceptible toucher. Alors j'ai envie de crier de plaisir comme les chouettes, de courir sur les toits comme les chats, et un impétueux, un invincible désir d'aimer s'allume dans mes veines. Je marche, tantôt dans les faubourgs assombris, tantôt dans les bois voisins, et j'entends rôder mes sœurs les bêtes et mes frères les braconniers. Ce qu'on aime avec violence finit toujours par vous tuer. Mais comment expliquer ce qui m'arrive? Comment même faire comprendre que je puisse le raconter? Je ne sais pas, je ne sais plus. Je sais seulement que cela est. Voilà. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins qui, d'une main distraite et légère, caresse avant de s'endormir le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourantes, elle se livre aux longues pâmoisons et promène ses yeux sur les visillons blanches qui montent dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe, en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète, pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main, prend cette larme pâle, au reflet irisé comme un fragant d'opale, et la met sur son cœur, loin des yeux du soleil. Ça commence par un moment de flottement quand le soleil recule. Un parfum d'hésitation qu'on appelle le crépuscule. Les dernières heures du jour sont avalées par l'horizon. Pour que la nuit règne sans partage, elle a gagné. Elle a raison. En fait, j'aime cet instant. Je vois le changement d'atmosphère, et si je pense un peu, je me demande comment ça peut se faire, ce miracle quotidien. Ce perpétuel mystère qui fait qu'en quelques secondes, on passe du côté obscur de la Terre. Voici une note pour la nuit, les nuits, les miennes, les tiennes. Je ne sais pas comment tu les vis. Moi, mes nuits, elles m'appartiennent. Je les regarde, je les visite. C'est mon royaume, c'est mon château. Je les aime. Et c'est tant mieux parce que de toute façon, j'aime pas me coucher tôt. Moi, je ne parle pas des nuits parisiennes. Je ne parle pas de ces nuits parisiennes avec des lumières et des décibels. Parce que moi, je préfère celle du silence et de la pénombre qui est si belle. Je ne parle pas des nuits en boîte, celle des branleurs et celle de toutes ces poufs. Non, moi je préfère les trottoirs vides, quand la ville, elle reprend son souffle. Comment exprimer ce que la nuit m'inspire, ce qu'elle nous suggère et ce qu'elle respire? Ce moment d'obscurité qui met en lumière nos fissures, l'ambiguïté en manteau noir. La nuit fait peur, la nuit rassure. En tout cas, ce qui est sûr, c'est qu'elle influence nos cerveaux. Alors, prends pas de grandes décisions la nuit, surtout si tu ne sais pas ce que ça vaut. Pourtant, elle peut être d'une extrême lucidité.
Et c'est souvent la nuit que tu crois détenir la vérité. Chaque nuit, la suspicion fête son anniversaire. Et quand tu croises un mec dans la rue, ben, il te mate comme un adversaire. Il y a des regards méfiants, menaçants, pleins de panique. En tout cas, ce qui est bien la nuit, c'est qu'il n'y a pas grand monde sur le périphérique. Et si tu n'as pas de voiture, surtout, loupe pas le dernier métro. Sinon, tu raques un taxi et tu dors avec les charclos. Tu découvres alors que la lune, elle n'est pas si blonde. Tu découvres la vraie nuit, son vrai rythme, son vrai monde. C'est vrai que la faune de la nuit est assez particulière. Il y a ceux qui taffent, il y a ceux qui sortent pour voir les putes, pour boire de la bière. Il y a la police aussi qui est là. Et là, on peut se manger quelques claques, hein, surtout quand on répond un peu trop fort lors d'un contrôle de la BAC. Dans ta nuit, la journée qui vient de se finir, eh bien, elle se reflète. Alors tu fais ton petit bilan. Journée de galère ou jour de fête. Et si tu as peur du lendemain, tu penses à ces proverbes un peu balourds. La nuit porte conseil, ou alors demain il fera jour. Voici une note pour la nuit. Douce nuit ou longue nuit d'hiver. Nuit calme et reposée ou nuit trop riche en faits divers. Nuit blanche aussi, lors d'une nuit noire, où même la lune s'est dérobée. Moi, je te propose juste quelques photos de notre monde. Face B. Voici une note pour la nuit qui nous a vu remplir tellement de pages qu'à cet instant même, je la fixe sur ma page comme un hommage. Elle offre au poète tellement d'heures sans bruit. À ce qui paraît, la nuit, tous les stylos sont pris. Dans une scène de La maman et la putain de Jean Eustache, Alexandre, Jean-Pierre Léaud, explique son dernier échec sentimental par un amour immodéré de la nuit. Ces virées nocturnes l'auraient progressivement séparé de sa compagne. Belle comme le jour, sa maîtresse se refusait de le suivre là où il n'y en a que pour l'obscur, l'imprécis et le suspect. Les conversations interminables entre ivrognes, le temps perdu à boire, à jouer, à fumer, à faire l'amour, la confusion entre le jour et la nuit systématiquement pratiquée par Alexandre ont installé dans le couple une différence bien plus corrosive que celle de l'habitude. Au fil des matins, où ils ne faisaient que se croiser, c'est un écart de perception qui s'est établi entre les deux amants. Soumis à des temporalités parallèles, ils ont fini par ne plus se reconnaître. C'est comme s'ils habitaient deux mondes indépendants, entre lesquels toute communication était abolie. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité. Et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde profonde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides. Va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Heureuse, derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes.
C'est l'heure des privilèges, l'heure du silence appuyé qui s'installe en maître comme un grand roi sur son siège. Vous vous couchez, elle se lève. Elle, c'est dans le noir qu'elle voit, c'est dans l'ombre qu'elle commence à glisser sur les tuiles des toits. C'est la nuit, la grande, la belle, ma complice, ma seule compagne, mon Isabelle. La nuit, la grande, la belle, moi, je passerai ma nuit et je passerai ma vie à côté d'elle. C'est l'heure des murmures d'amour en cortège qui défilaient, qui passaient de ta bouche à ma bouche. Je voyais l'arbre dans la cour et la lune sur tes paupières qui se reflétait. Et quand tu dormais, j'écrivais des chansons d'amour. Toutes les émeraudes cachées des hommes, je te les donne. Toutes les opales, toutes les perles, des vagues bleues qui déferlent, je peux les faire surgir de terre. Je peux les prendre aux océans. C'est la nuit, la grande, la belle, ma complice, ma seule compagne, mon Isabelle. Je passerai ma nuit, ma vie à côté d'elle. C'est la nuit, c'est la nuit, la grande, la belle, c'est ma Maude, c'est mon chien fidèle, mon complice, ma seule compagne, mon Isabelle. C'est la nuit. Errant par la ville, je regarde le ciel avec mon désir, car si dans le temps qu'une étoile file, on forme un souhait, il doit s'accomplir. Enfant, mes souhaits sont toujours les mêmes. Quand un astre tombe, alors plein d'émoi, je fais de grands vœux afin que tu m'aimes. Et quand on exile, tu penses à moi. À cette chimère, hélas, je veux croire, n'ayant que cela pour me consoler. Mais voici l'hiver. La nuit devient noire et je ne vois plus d'étoiles filer. C'est un rêve qui marche dans une nuit d'été, sur le trottoir jaloux d'un ciel étoilé. C'est toi, c'est moi, un soir parmi tant d'autres, où la nuit s'illumine de ses trésors cachés. Une route décide de tes pas volontaires, un cœur étoilé qui cherche son matin. Alors viens, et marchons sur des sentiers primaires, avant qu'une nuit sans lune n'efface notre chemin. La nuit montée, pareille à une fumée sombre, et déjà comblait les vallées. On ne distinguait plus celle-ci des plaines. Déjà, pourtant, s'éclairaient les villages et leurs constellations se répondaient. Et lui aussi, du doigt, faisait cligner ses feux de position, répondait au village. La terre était tendue d'appels lumineux, chaque maison allumant son étoile face à l'immense nuit, ainsi qu'on tourne un phare vers la mer. Tout ce qui couvrait une vie humaine déjà scintillait. Fabien admirait que l'entrée dans la nuit se fit cette fois comme une entrée en rade, lente et belle. Il enfouit sa tête dans la carlingue, le radium des aiguilles commençait à luire. L'un après l'autre, le pilote vérifia des chiffres et fut content. Il se découvrait solidement assis dans le ciel. Il effleura du doigt un longeron d'acier et sentit dans le métal ruisseler la vie. Le métal ne vibrait pas, mais vivait. Les 500 chevaux du moteur faisaient naître dans la matière un courant très doux qui changeait sa glace en chair de velours. Une fois de plus, le pilote n'éprouvait en vol ni vertige, ni ivresse, mais le travail mystérieux d'une chair vivante.
Maintenant, il s'était recomposé un monde, il y jouait des coudes pour s'y installer bien à l'aise. Puis, comme rien ne vacillait, ni ne vibrait, ni ne tremblait, et que demeurait fixe son gyroscope, son altimètre et le régime du moteur, il s'étira un peu, appuya sa nuque au cuir du siège, et commença cette profonde méditation du vol, où l'on savoure une espérance inexplicable. Et maintenant, au cœur de la nuit, comme un veilleur, il découvre que la nuit montre l'homme, ses appels, ses lumières, cette inquiétude, cette simple étoile dans l'ombre, l'isolement d'une maison. L'une s'éteint, c'est une maison qui se ferme sur son amour ou sur son ennui. C'est une maison qui cesse de faire son signal au reste du monde. Ils ne savent pas ce qu'ils espèrent, ces paysans accoudés à la table devant leurs lampes. Ils ne savent pas que leur désir porte si loin dans la grande nuit qui les enferme. Mais Fabien le découvre, lui, quand il vient de 1000 kilomètres et sent des lames de fond profondes soulever et descendre l'avion qui respire, quand il a traversé 10 orages comme des pays de guerre, et entre eux des clairières de lune, et quand il gagne ses lumières l'une après l'autre, avec le sentiment de vaincre. Ces hommes croient que leur lampe luit pour l'humble table, mais à 80 kilomètres d'eux, on est déjà touché par l'appel de cette lumière, comme s'il la balançait désespéré d'une île déserte devant la mer. Tu es pur et tu viens d'une étoile? Le petit prince s'assit sur une pierre et leva les yeux vers le ciel. J'aime la nuit, écouter les étoiles. C'est comme 500 millions de grelots. Je me demande si les étoiles sont éclairées afin que chacun puisse un jour retrouver la sienne. Regarde, ma planète, elle est juste au-dessus de nous. Mais comme elle est loin. Je regardais à la lumière de la lune ce front pâle, ses yeux clos, ces mèches de cheveux qui tremblaient au vent, et je me disais, ce que je vois là n'est qu'une écorce. Le plus important est invisible. Le petit prince était maintenant tout pâle de colère. Si quelqu'un aime une fleur qui n'existe qu'à un exemplaire dans les millions et les millions d'étoiles, ça suffit pour qu'il soit heureux quand il les regarde. Il se dit, ma fleur est là quelque part. Mais si le mouton mange la fleur, c'est pour lui comme si brusquement, toutes les étoiles s'éteignaient. Et ce n'est pas important, ça. Il ne peut rien dire de plus. Il éclata brusquement en sanglots. La nuit était tombée. J'avais lâché mes outils, je me moquais bien de mon marteau, de mon boulon, de la soif et de la mort. Il y avait sur une étoile, une planète, la Terre, la mienne, un petit prince à consoler. Je le pris dans les bras, je le berçai. Je lui disais, la fleur que tu aimes n'est pas en danger, je lui dessinerai une muselière à ton mouton. Je te dessinerai une armure pour ta rose. Je ne savais pas trop quoi dire. Je me sentais très maladroit. Je ne savais pas comment l'atteindre, où le rejoindre. C'est tellement mystérieux, le pays des larmes. Le petit prince avait le regard sérieux, perdu très loin. Je sentais qu'il se réchauffait peu à peu. J'ai ton mouton, et j'ai la caisse pour ton mouton, et j'ai ta muselière. Il sourit avec mélancolie. J'attendis longtemps. Petit bonhomme, tu as eu peur.
Il avait eu peur, bien sûr, mais il rit doucement. J'aurais bien plus peur ce soir. De nouveau, je me sentis glacé par le sentiment de l'irréparable. Et je compris que je ne supportais pas l'idée de ne plus jamais entendre son rire. C'était pour moi comme une fontaine dans le désert. Petit bonhomme, je veux encore entendre ton rire. Mais il me dit, cette nuit, cela fera 1 an. Mon étoile se trouve juste au-dessus de l'endroit où je suis tombé l'année dernière. Petit bonhomme, n'est-ce pas que c'est un mauvais rêve, cette histoire de serpent et de rendez-vous dans une étoile? Mais il ne répondit pas à ma question. Il me dit, ce qui est important, ça ne se voit pas. Bien sûr. Je vais te faire un cadeau. Il rit encore. Ah, petit bonhomme, j'aime entendre ce rire. Justement, ce sera mon cadeau. Ce sera comme pour l'eau de ton puits. Que veux-tu dire? Les gens ont des étoiles qui ne sont pas les mêmes. Pour les uns qui voyagent, les étoiles sont des guides. Pour d'autres, elles ne sont rien que des petites lumières. Pour d'autres qui sont savants, elles sont des problèmes. Pour mon businessman, elles étaient de l'or. Mais toutes ces étoiles-là, elles se taisent. Toi, tu auras des étoiles comme personne n'en a. Que veux-tu dire? Quand tu regarderas le ciel, la nuit, puisque j'habiterai dans l'une d'elles, puisque je rirai dans l'une d'elles, alors ce sera pour toi comme si riraient toutes les étoiles. Tu auras, toi, des étoiles qui savent rire. Et il rit encore. Et quand tu seras consolé, on se console toujours. Tu seras content de m'avoir connu. Tu seras toujours mon ami. Tu auras envie de rire avec moi et tu ouvriras parfois ta fenêtre, comme ça, pour le plaisir. Et tes amis seront bien étonnés de te voir rire en regardant le ciel. Alors tu leur diras, oui, les étoiles, ça me fait toujours rire. Et ils te croiront fou. Et je t'aurai joué un bien vilain tour. Et il rit encore. Ce sera comme si je t'avais donné, au lieu d'étoiles, des tas de petits grelots qui savent rire. Et il rit encore. Et puis il redevient sérieux. Moi aussi, je regarderai les étoiles. Toutes les étoiles seront des puits avec une poulie rouillée. Toutes les étoiles me verseront à boire. Moi, je me taisais. Ce sera tellement amusant. Tu auras 500 millions de grelots, j'aurai 500 millions de fontaines. Et il se tut aussi parce qu'il pleurait. Moi, je ne pouvais pas bouger. Il n'y eut rien qu'un éclair jaune près de sa cheville. Il demeura un instant immobile. Il ne cria pas. Il tomba doucement comme tombe un arbre. Ça ne fit même pas de bruit à cause du sable. Quand les couleurs du jour aux ombres se mélangent, tandis qu'à l'horizon se lève Jupiter et que s'ouvrent sans bruit les portes de l'étrange, je me laisse emmener vers un autre univers. Là, mon âme évolue, sans souci, sans contrainte, libre de se mouvoir pour atteindre les cieux. Le soir l'invite au rêve en dissipant sa crainte, et la nuit, avec tendresse, exauce tous ses vœux. Et puis l'enchantement disparaît à l'aurore.
effaçant peu à peu les visions du sommeil. Mais, dans le matin clair, je me souviens encore des anges, de l'azur et de l'astre vermeil. Sois sage, ô ma douleur, et tiens-toi plus tranquille. Tu réclamais le soir, il descend, le voici. Une atmosphère obscure enveloppe la ville, aux uns portant la paix, aux autres le souci. Pendant que des mortels, la multitude vile sous le fouet du plaisir, ce bourreau sans merci va cueillir des remords dans la fête servile. Ma douleur, donne-moi la main et viens par ici. Loin d'eux, vois se pencher les défuntes années sur les balcons du ciel en robe surannée, surgir du fond des eaux le regret souriant. Le soleil moribond s'endormir sous une arche, et comme un long linceul traînant à l'orient, entends, ma chère, entends la douce nuit qui marche. La lune s'attristait. Des séraphins en pleurs, rêvant, l'archer au doigt dans le calme des fleurs vaporeuses, tiraient de mourantes violes de blancs sanglots glissants sur l'azur des corolles. C'était le jour béni de ton premier baiser. Ma songerie, aimant à me martyriser, s'enivrait savamment du parfum de tristesse que, même sans regret et sans déboire, laisse la cueilliaison d'un rêve au cœur qui l'accueillit. J'errais donc, l'œil rivé sur le pavé vieilli, quand avec du soleil aux cheveux, dans la rue et dans le soir, tu m'es en riant apparu. Et j'ai cru voir la fée au chapeau de clarté qui, jadis, sur mes beaux sommeils d'enfant gâté, passait, laissant toujours de ses mains mal fermées neiger de blancs bouquets d'étoiles parfumées. Il sera toujours l'Éternel incompris, et s'en ira la nuit sonder le clair de lune, car il aura toujours pour unique fortune le silence étoilé de l'azur assombri. Il aimera sans fin l'espace inhabité, où son ombre argentée constellera les âmes, loin des villes, du bruit, des discours et des blâmes. Il viendra se confondre avec l'immensité. Quel que soit son pays, son époque, son Dieu, il reprendra le soir les routes de Bohême. Et seul, il cueillera, pour orner ses poèmes, les petites lueurs dispersées dans les cieux. Dans la nuit tenaillée, une clarté ouvre ses portes. La trace d'une étoile guide nos chemins. Aux pierres descellées passe une rivière d'ombre. La liberté se blesse aux vitres brisées, sur des affiches, aux murs bavards. Le vent arrache des larmes muettes. Il y a 100 ans, ou bien une minute, j'ignore tout à fait ce que dura ma chute. J'étais dans cette boule aux couleurs de safran. Ne me déguisez rien. En quel lieu, dans quel site,
viens-je de choir, monsieur, comme un aérolite. Oh, cieux, tout en chayant, je n'ai pu faire le choix du lieu où je tombais, et je ne sais où je chois. Est-ce dans une lune, ou bien dans une terre que devient de m'entraîner le poids de mon poster? C'est à l'étoile et à Banius que je retombe. J'arrive, excusez-moi, par la dernière trombe. J'ai un peu voyagé. Mes yeux sont tout remplis d'astres. J'ai aux éperons encore quelques poils de planètes. Ah, tenez, sur mon pourpoint, un cheveu de comète. Encore, dans mon mollet, je rapporte une dent de la grande douce, et comme en frôlant le trident, je voulais éviter une de ces trois lances, je suis allé tomber assis dans les balances, dont l'aiguille à présent là-haut marque mon poids. Si vous serriez, madame, mon nez, il jaillirait du lait, oui, de la voie lactée. Non, croiriez-vous, je viens de le voir en tombant, que Sirius, la nuit, s'affuble d'un turban. L'autre os est encore trop petite pour qu'elle morde. J'ai traversé la lyre en cassant une corde. Mais je compte en un livre écrire tout ceci, et les étoiles d'or quand mon manteau roussit. Je viens de rapporter à mes périls et risques. Quand on l'imprimera, serviront d'astérisque. Monsieur, vous voudriez de ma bouche tenir comment la lune est faite, et si quelqu'un habite la rotondité de cette cucurbite. Vous voudriez savoir comment j'y suis monté. Ce fut par un moyen que j'avais inventé. Je cherchais 6 moyens de violer l'azur vierge. 6, je pouvais, mettant mon corps nu comme un cierge, le caparaçonner de fioles de cristal, toute pleine des pleurs d'un ciel matutinal, et ma personne alors au soleil exposée, l'astre l'aurait humé, en humant la rosée. Tenez, cela fait 1. Et je pouvais encore engouffrer du vent pour prendre mon essor, en raréfiant l'air dans un coffre de cèdre par des miroirs ardents mis en icosaèdre. 2. Ou bien machiniste autant qu'artificier, sur une sauterelle aux détentes d'acier, me faire par des feux successifs de salpêtre lancer dans les prés bleus où les astres vont paître. 3. Puisque la fumée a tendance à monter en souffler dans un globe assez pour m'emporter. 4. Puisque Phobé, quand son acte est le moindre, aime sucer au bœuf votre moelle, m'ennoindre. 5.
Enfin, me plaçant sur un plateau de fer, prendre un morceau d'aimant et le lancer en l'air. Ah, ça c'est un bon moyen. Le fer se précipite. Aussitôt que l'aimant s'envole à sa poursuite, on relance l'aimant ainsi indéfiniment. Et qu'à des 10, on peut monter ainsi indéfiniment. 6. Vous voudriez savoir, parmi ces systèmes, lequel j'ai pu choisir, messieurs, dames? Hein? Un 7e. Alors, eh bien, vous devinez? Non? La marée. À l'heure où l'onde par la lune est attirée, je me mis sur le sable après un bain de mer, et la tête partant la première, mes chers, car les cheveux surtout gardent l'eau dans leurs franges, je m'enlevais dans l'air, droit, tout droit, comme un ange, je montais doucement, sans effort, quand je sentis un choc, alors, surtout, n'oubliez pas de glisser un billet en guise de monnaie dans le chapeau douillet. Et pour vos déplacements, reprenez votre masque et dégustez l'étoile dans quelques flasques. Virgile Goller. Alors ce soir, vous avez entendu beaucoup de textes. Vous avez entendu les textes de Jean d'Ormesson, Maurice Carême, Barbé de Revilly. Vous avez reconnu Charles Trenet. Vous avez entendu Obaldia, Jules Verne, Le voyage de la Terre à la Lune, Garcia Lorca, Daudet, Maupassant, Baudelaire, Grand Corps Malade. Vous avez entendu Michael Fossel, Michel Jonas, François Copé, Saint-Exupéry, Mallarmé, Edmond Rostand, et également des auteurs régionaux. Vous avez peut-être reconnu François Arago, qui était astronaute, physicien et homme d'État, qui était né dans la région, je crois, à Estagel. Et il y avait aussi 3 poètes locaux. Alors, Isabelle Calissabo, qui je crois est dans la salle aujourd'hui, que je salue, merci Isabelle. Francis Coste et Olivier Coste, son fils.
Voilà, vous retrouvez sur notre page Facebook toutes les références des textes si ça vous intéresse. Je vous annonce la prochaine veillée, la prochaine rencontre. Elle se passera le 25 septembre, juste à côté, la porte à côté. Mais ça se passera à 18h, non pas à 21h. Et ce sera une rencontre un peu spéciale. Ce sera aussi des lectures, mais ce n'est pas les veillées d'antan et les lecteurs des veillées d'antan qui liront, mais vous, le public. Vous aurez à disposition des textes. Vous pourrez venir avec vos propres textes, tous ceux qui ont envie de lire. Et dans la simplicité, nous lirons et nous écouterons tous ces textes-là. Donc, surtout, n'hésitez pas, venez. Si vous n'avez pas de texte, on vous en fournira. Si vous avez des textes, veillez juste à ce qu'ils ne soient pas trop longs quand même. Et on arrêtera au bout de 2 minutes. Il faudrait que ça n'aille pas plus loin. Il ne faut pas qu'une personne prenne toute la soirée. Voilà, ça se passera avec un petit apéro. Voilà. Donc on vous attend tous le 25 septembre pour vous entendre. Qu'est-ce que je dois dire? Nous avons l'association Les Veillées d'Antan des cartes que nous pouvons, cartes d'adhérents, que nous pouvons vous vendre, Pascal sera là-bas, je pense, pour cela tout à l'heure. Bon, nous avons l'habitude de finir en chanson. Alors, on a cherché une chanson qui parlerait d'étoiles. Il y en a, mais elles ne sont pas toutes très populaires. Il y a une magnifique chanson de Brel, mais on aurait eu du mal peut-être à la chanter. Il y a Au clair de la lune, mais bon, c'est peut-être un peu enfantin. Alors, on a trouvé une chanson qui est un peu décalée, mais qui démarre en disant « Notre terre est notre vieille terre est une étoile, où toi aussi tu brilles un peu. » Peut-être que vous avez reconnu la balade des gens heureux. On vous distribue le texte et on va la chanter tous ensemble, si vous le voulez bien. Je viens de chanter la balade des gens heureux. Je viens de chanter la balade des gens heureux. Tu n'as pas de tigre, rien que le campagne. Je viens de chanter la balade des gens heureux. Je viens de chanter la balade des gens heureux. Journaliste, pour ta première page, tu peux écrire tout ce que tu veux. Je porte un titre formidable, la balade des gens heureux. Je porte un titre formidable, la balade des gens heureux. Toi qui as planté un arbre dans ton petit jardin de banlieue, je viens de chanter la balade des gens heureux. Je viens de chanter la balade des gens heureux. Il s'endort et tu le regardes. C'est un enfant, il te ressemble un peu. On vient lui chanter la balade des gens heureux. On vient lui chanter la balade des gens heureux. Toi la star du haut de la vague, descends vers nous, tu nous verras mieux. On vient de chanter la balade des gens heureux. On vient de chanter la balade des gens heureux. Roi de la drague et de la rigolade, rouleur flambeur ou gentil petit vieux, on vient de chanter la balade des gens heureux. On vient de chanter